U isa phanḓa na fhungo ḽeneḽi ḽa vhoṋeḓorobo vhaswa kha mimasipala, zwa zwino ri kwamana na musaukanyi wa zwa polotiki Vho Livhuwani Levi Nḓou. Vho Nḓou ri khou vha ṱanganedza. Ndi madekwana muhashi, ndi madekwana vhaṱaleli ngei hayani. Ndi a livhuwa. Vho Nḓou, mimasipala mihulwane u fana na Tshwane, Ekurhuleni, Johannesburg yo ṱuwa zwanḓani zwa ANC. Izwi zwi nga vha zwi khou amba mini? Muhashi, a si lwa u thoma zwi tshi itea. Ri kha ri humbule zwa uri nga khetho dza mivhuso yapo dza 2016, ḓorobo ya Johannesburg na Tshwane dzo vha dzi siho zwanḓani zwa ḽihoro ḽivhusi ḽa ANC, hu tou vha zwino ho engedziwa nga Ekurhuleni. Zwa amba zwa uri-ha maanḓa a ḽihoro ḽa ANC na thikhedzo ngeno vhuponi ha ha Gauteng i khou vhonala i khou tsela fhasi tshoṱhe. Zwa dovha zwa amba zwauri hune ra vha na mivhuso ya muṱanganelano kana hune a hu na ḽihoro ḽo vhaho na gundo, khonadzeo i vha ya uri Mahoro maṅwe a a kona u ṱanganana vha ṱanganyisa dziḽa dzi vouthu dzavho vha fhedza vha tshi fhenya ḽihoro ḽivhusi. Eyi ha i vha ngudo khulwane kha ḽihoro ḽivhusi ya uri khamusi hu na hune vha tea uri vha khwinise hone u itela uri vha songo tsha xelelwa hone. Kha masipala wa Mkhondo ngei vunduni ḽa Mpumalanga Vho Nḓou, na henefho ḽihoro ḽa ANC ḽo xelelwa nga ndango. E, ndango ya ya kha Nkhetheni o ḓiimisaho nga eṱhe. Izwi vho zwi nga vha zwi tshi amba mini kha Vho Nkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe? Hezwo zwi ṋea fulufhelo ḽihulu kha Vho Nkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe nahone-ha zwi sumbedza u khwaṱha ha dimokirasi yashu fhano Afrika Tshipembe. Ḽine ri songo ḽi livhala ndi ḽa uri yeneyi ḓorobo kana kuḓorobo uku kwa Mkhondo ho vhu na mafhungo manzhi vhukuma ane a elana na mafhungo a nḓisedzo ya tshumelo kha vhathu nahone kwonoku kusi ho vhuya ha ḓa hune kwa dzhielwa maanḓa kwa fhedza ho no tou dzhenelela muvhuso wa vundu ngauri ho vha hu tshi khou ṱahela yone iṋe tshumelo. Khamusi-ha sa izwi maanḓa o no fhiwa ha vhathu zwavho, ri nga vhona hu tshi vha na tshanduko. Fhedziha, muraga fhethu hafhanoni u vhonala u kha ḓi vha muhulu vhukuma nahone u ḓo ṱoḓa uri vhorapolotiki na vhadzulapo vha farisane zwanḓa u itela zwa uri zwithu zwi shanduke zwi vhe khwine tshoṱhe. Ri nga si ambe nga mimasipala ra hangwa masipala wa Vhembe. Hu khou itea mini Vhembe? Ri nga lavhelela zwifhio? Muhashi, Vhembe khamusi zwine ra nga lavhelela zwone ndi zwenezwi zwa uri ḽihoro ḽivhusi ḽi ḓo tea uri ḽi ise phanḓa na u dzhenisa vho nkhetheni kana vhakhantselara vhavho sa izwi vho wana gundo. Fhedzi zwine zwa tea uri zwi itiwe Vhembe muhashi ndi zwa uri vha ḽihoro ḽivhusi vha songo tenda zwine zwa khou itea kha maṅwe mavundu kana huṅwe fhethu vhupo hune vha ḓo wana tshumelo i tshi khou shotha na u dovha u dzhenisa vhathu vhane vha a solisea kana vhathu vhenevho vha na mabuli nga nḓila ine vha shuma ngayo. Zwi ṱoḓa uri vha dzhenise mihaga u itela zwa uri u sa fushea ha vhathu na pfiripfiri dzine vha wana dzi tshi vha hone ngei ha masipala dzi fhungudzee nahone dzi songo tsha vha hone. Aiwa Vho Nḓou ri khou livhuwa tshifhinga tshavho. Mathina avho ndi Vho Levi Nḓou, musaukanyi wa zwa poḽotiki zwi tshi kwama ndango ya mimasipala.